Bienvenue dans ce guide technique sur le Thermomix TM31. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Vous remarquez un bruit bizarre provenant de votre Thermomix TM31? Ce problème peut être causé par un potentiomètre défectueux ou un problème au niveau du panneau. Ignorer ce bruit peut entraîner des dommages plus graves, et votre appareil pourrait devenir inutilisable. Dans ce tutoriel, nous allons vous guider à travers les étapes nécessaires pour résoudre ce problème. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'un multimètre, d'un nouveau potentiomètre, ainsi que de gants de protection. Premièrement, assurez-vous que votre Thermomix est débranché. Ensuite, prenez le tournevis cruciforme et retirez les vis situées à l'arrière de l'appareil. Faites attention à ne pas abîmer le boîtier pendant cette étape. Une fois l'arrière enlevé, localisez le composant défectueux, qui se trouve généralement près du moteur. Utilisez le multimètre pour vérifier si le potentiomètre fonctionne correctement. Si vous constatez qu'il est défectueux, vous devrez le déconnecter. Pour cela, retirez délicatement les fils qui y sont attachés. N'oubliez pas de noter où chaque fil est connecté pour faciliter le remontage. Une fois le potentiomètre retiré, remplacez-le par le nouveau en le plaçant exactement au même endroit. Reconnectez les fils en vous assurant qu'ils sont bien en place. Avant de refermer le boîtier, vérifiez que tout est correctement installé. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que vous avez tout vérifié, repositionnez le boîtier et revissez-le fermement. Assurez-vous qu'il n'y a pas de pièces qui se coincent avant de brancher votre Thermomix à nouveau. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de nettoyer régulièrement votre appareil et d'éviter tout contact avec l'humidité. Une bonne utilisation prolongera la durée de vie de votre Thermomix. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.